Sa ni bula. Ni bula vinaka Tarisi. Isa. Au marautaka sara ga na nomuni sa sema rawa mai. Ia. Oti ga na lagasere qo daru sa tekivu sara. Isa, vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, dou bula vinaka mai Amerika, ni bula vinaka mai Igiladi, dou bula vinaka mai China, vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena veidelana nukunuku ena tokalau e loma, so tale ga vei kemuni ni vakarogo sara tiko mai Syria, mai na Golan Heights, ni bula, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei kemuni mai Australia vata kei Niusiladi, ni bula vinaka. Sega ni guileca kina vei kemuni sara ga na sema tiko mai na noda vanua mai Viti. Kere veivosoti ga yani, ni via bera vakalailai na neirau bavelo, na marama veiwekani. Ia keirau marau ena siga vinaka nikua, ni keirau rawa ni cabe rawa mai na noda ivatavata qo, me keirau mai veitalanoa ka wasea mada ga yani eso na neirau italanoa, ka keirau gadreva me keirau wasea yani vei kemuni. Na vula oqo eda gade tiko kina ena yasana o Lomaiviti. Vuqa vei kemuni o ni sa rogoci ira tiko mai na noda veivulagi eso, keimami sureti ira tiko mai na ivatavata oqo. Oqo na ivatavata ni veitalanoa, vatavata ni veivakararamataki, kei na vatavata sara ga ni noda mai, cava beka mo tukuna, da mai tara koro sara ga. Da mai veitalanoa, da veidredrevaki, da lagasere, se cava ga da vinakata me da cakava, eda rawa ni cakava ena ivatavata oqo. Baleta ni da sogobutu tiko ena gauna oqo, da marau ni solia vei keda na Kalou na icegu ni bula. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, keirau sa vakabula tiko yani na nomuni marama, ka keirau vakabula tiko yani vei kemuni taucoko, vakavinavinaka ni o ni osooso, ia o ni biuta tani nomuni osooso mo ni mai vakarogoca na neirau veitalanoa. Ia me vaka o ni sa kila tiko, e noda vulagi tiko nikua e dua na marama e vuqa vei keda eda sa kila na yacana, eda sa raica tale ga ka vakamawe na mawe ni nona cakacaka ena noda vanua mai Viti, vaka tale ga kina na wasa Pasifika kei na vanua e vuravura. Da marautaka ni mai tiko na keda maliwa ena siga vinaka nikua o Mrs Suliana Kalomaira Siwatibau. Ni bula vinaka, Mrs Kalomaira. Sega tiko ni rogo, Madam Mrs Siwatibau, vosoti au. Au kila, kerea mada ga vei Soa, e rawa ni vukei kemuni ga na kena rorogo. Awa, awa. Ia, dua beka na. O, ia, qo sa rogo, sa rogo ya. Awa, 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 sa rogo. E sa qai rogo. Isa, sa rogo rawa, sa rogo rawa. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai. Sa da marautaka ni sa mai tiko na noda marama vulagi dokai. Ia. Kua ni leqa. O kila sa rogo tiko beka mai Soa. Sa rogo tiko. Ia. O keitou sa rogoca na domomuni. Ia, sa rogo, sa rogo mai, sa rogo. Ia, sa rogo, sa rogo vinaka. Isa, sa rogo. Isa, vavinavinaka sara vakalevu vei Mr Isoa Kalomaira, vinaka vakalevu sara turaga naita na veivuke ena nona sema tiko mai o Mrs Siwatibau ena siga vinaka nikua, ena noda veitalanoa, e. Ia, me sa tekivu sara na noda veitalanoa, ke rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni ga vei keimami, na vanua o ni cavutu mai kina kei na nomuni vuvale, kevaka e rawa, vinaka. Vinaka, au lako mai vata kei ni na sa ka oti, Tarisi, au mai Lomaiviti. Ia au sucu mai Tailevu, na koro Nailega, Vadrakula Nailega, au susu tale ga mai kea. Au sega ni, au dau gade ga i na koro, ni rogoca tiko. Au rogoca tiko. Au dau gade ga ni tou koro na gauna ni sereki. Na gauna se ka lailai kina keitou dau lako i na taukute o rau na qase i na waqa. Ni noqu koro dina mai Uluibau mai Moturiki, Lomaiviti. Ia au susu tu ga mai Tailevu, sucu mai Tailevu. Dua na ka e dau caka mai vei, e caka mai Tailevu, caka vei au vata kei na tavalequ. Sa sega ni dau caka beka na gauna oqo. Ia ni 10 na siga, sogo tu ga, sogo butu tu na vale. Ra qai dabe wavoki na bui ni gone ni koro. Ra qai roqota tiko na gone me 10 na bogi. Tabu ni biu ra. Ni valailai se suasua, ni veisau tu ga i cake. Oti ya ra qai vabataki tu me dua na taunamu ni Viti, vabataki ira loma ni vale. Ra tu ga i kea, ra kana i kea, ra via lako ga i tuba na lai suasua, ni valailai ra qai lako i tuba. Ia, sa sega ni dau caka beka na gauna oqo na ka au raica, au rogoca tiko, au wilika tiko dua na itukutuku mai Amerika. Era dau cakava tale ga na taukei mai Amerika, i South America, na ulunivanua. Era nanuma ni dau vataki ya na gone, ena dau, ni sa na tubu mai na gone sa qase mai, sa na vakila vavinaka na rorogo, na vakila vavinaka na ka vata ka na kau, na manumanu, e? Baleta ni kila na rogoca na irogo ni vanua. Ko gone au nanuma kina ni vinaka vei au meu vakayagataka na nodra sa ogataki au na bui ni gone. Na gauna au se qai sucu mai kina, 10 na bogi ra keveti au wavoki tu. Meu vakayagataka noqu, na ka au kila mai kea na noda bula na gauna oqo ni sa vakacegu mai. O rau noqu qase, noqu, na tamaqu mai Moturiki, mai Uluibau, koro Uluibau, Moturiki, Lomaiviti. Na tinaqu mai Vadrakula, Nailega, Tailevu. Keitou le 11 na levu ni gone, o tamaqu dau tiko ena tabana ni teitei. Kena ibalebale dau wavoki Viti, Viti Levu. Sega ni dua na vanua keitou tudei tu kina. E au dau qaravi au tu ga rau na neitou qase, rau tiko mai Tailevu. Au sa yabaki 7 sara au sa qai lai tudei vei rau na qase. Keitou qai lako i Navua, mai Vunidawa, Navua. Mai Navua sega tu kina, e yawa sara tu na koronivuli. Sa mani lai tu ga i Naitonitoni, na vanua keitou lai tu kina. Noqu cakacaka tu ga i veisiga na qoli, na wavoki, kila ga keda na gone. Keirau dau lai qoli vata kei noqu na, au sega ni vuli, yacova ni sa yabaki 9, keitou sa qai toki mai Suva, kauti keitou mai neitou ta, me keitou mai tiko i Suva, cakacaka tu ga o koya mai Navua. Sa qai mai kalasi dua kina i Suva, ni sa yabaki 9 tu. Oti ga ya sa kau sara i vosakitaki sara meu sa lako i Sawani. Yabaki 11 au sa lako Sawani lai kalasi ono. Sa qai vuli mai Sawani, yacova ni sa qai lako i university. Baleta na noqu ilakolako mai, na gauna ya e se butobuto, so beka ra kaya e se butobuto o Viti, e. Baleta o keda na marama da se bera ni vuli vavinaka na gauna ya, ira ga na turaga ra se dau lako tiko i valagi. Se qai matai ni marama me vuli yani vavinaka o Lolohea, o qai Rawai. Oti ya sa qai lako i o koya, sega ni va degree, sega ni vakakoroi, e. Sa qai lako Siteri Kamikamica, Siteri ni sa qai matai ni marama ni Viti me vakoroi. Lako o koya i Australia. Io, mai Sawani, baleta ni keimami tekivu bera, sa qai vakauti e vica vei keitou na iliuliu mai Sawani me keitou lako i Niusiladi. Baleta o koya marama Niusiladi. Koya via vakaraitaka vei ira na iTaukei ni o keda na marama eda rawata tale ga na ka era rawata na turaga. Sa, o, totoka, totoka sara ga na veika o ni wasea. Ia. Ia. O, keitou qai lako kina kei Taufa, kei Anaseini, lako tale ga yani o Lili Rama, Saka. Me keitou lai vuli Sawani, mai Sawani, me keitou lai vuli Niusiladi. Baleta ni via vakaraitaka na iliuliu mai Sawani o Miss Charlton ni o keda na marama da rawata tale ga na ka ra rawata na turaga. Keitou lai lesu mai, au sa rawata mai noqu degree, science, yabaki 3, Taufa tale ga, yabaki 3 ga. Oti au mai sauma tale meu lako tale meu lai cakava vata noqu masters, dua na yabaki, au sauma ga. Baleta ni noqu yalo ka levu ga na ka e sauma tu o Miss Charlton. Baleta na ka via vakaraitaka gona ni da rawati keda ga o keda na marama. Oti au lako mai, mai qasenivuli vakalailai i Sawani. Sa qai lako sara i, lako tale university i Australia. Au sega ni lai dede i kea, au sa lesu tale mai. Baleta niu sa vakawati. Au mai cakacaka vakalailai na agriculture department. Lako sara i Igiladi. Lesu tale mai, sa qai mai cakacaka i na university. Niu sa vakacegu mai na university, sa qai mai tauyavutaka na dua na teitei i Wailoku. Io, noqu se bera ni vakacegu, au lako tale ga i Vanuatu. Lai tu mai Vanuatu vata kei noqu turaga o Siwate Bau. Baleta ni a sa caka beka na coup i Viti. Keirau sa gole kina Vanuatu, keirau lai tu i kea na 200, sa qai lesu tale mai i Viti. Noqu tu mai kea au wavoki veivanua. Dau vakatokai tu beka na consultant, e. Dau levu na ka au dau vakawavoki. Vica tale ga na bose lelevu ni vuravura au lai lewena tu, baleta noqu wavoki tu ya. Koya beka ga ya, cava ni vakacegu, sa lako mai, sa mai toka Wailoku. Sa totoka, totoka vakaoti na veika o ni wasea, rogorogo. Oi, keimami rogoci iko vinaka tiko. Ia. Ia. Rogoci au? Rogoci au vinaka? Ia. Keitou rogoci iko vinaka tiko. Oi. Au rogoci kemuni tiko. Ia, o rogoca tiko noqu vosa tiko yani qo. Vakavinavinaka tiko yani. Sa rogoci au? Mada. Ia, donu. Ia, isa. Isa. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Talei vakalevu, e? Taleitaki vakalevu na noda veitalanoa tiko. Ia. Totoka, totoka na veitalanoa, na veiwasei. Vinaka, vinaka. You show me where to press? O vatara tiko i ke, o sega ni tara rawa. Sa rogo vinaka sara ga mai qo, rogo levu. Ia. Keitou sa rogoci koya vinaka, sa qai vo tiko ga o koya ga me rogoci keitou mai. Ia. No. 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 E keimami rogoci iko vinaka sara tiko ga, rogo vinaka tu. Ia. Turaga vakamalua, ena qai caka. Vinaka, vinaka. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ia, da marautaka na veitalanoa nikua ni gole mai na noda marama o Mrs Siwatibau, marama ni Moturiki, da marautaka sara vakalevu na nona mai wasea tiko na nona italanoa vei keda ena siga vinaka nikua. Vakamacalataka tiko o koya ni o koya marama ni Uluibau, mai Moturiki, e vasu i Vadrakula Nailega, mai Tailevu. Da marautaka tale ga ni vakamacalataka tiko o koya na nona laki vuli o koya i Sawani. O kila ni o nomuni rogoca ni koya laki kalasi ono. Ia, na neirau a veitalanoa kei Miss Vakatale, tukuna o Miss Vakatale ni o koya o Adi Cakobau, era gole yani na gonevuli mera kalasi va. E, kalasi va. Ia. Isa, qo sa qai, da qai rogoca qo ni o koya laki kalasi ono. O, sa matamamarau mai o madam. Vinaka vakalevu ni sa rogoci au mai. Io, vinaka vakalevu. O, ia, nomuni vosa tiko mai liu ya, rogo vinaka, matata vinaka. Ia. O, vinaka. Isa, ra marau tiko mai na lewe ni vanua, ni bula, ni bula vinaka mai Niusiladi, Australia. Bula vinaka Lani Vakatale, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka na vakasemati na, ena nona sema mai. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na sema tiko mai Australia, mai Dubai, mai Amerika, sa lelevu dina. Vinaka, vinaka vakalevu, e? Au nuitaka ni sa rogo levu yani na biau livaliva mai Tamavua, Tamavua mai Wailoku. Sema sara tiko yani qo i na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, e? Totoka, totoka vakaoti. Da marautaka sara ni mai wasea tiko o koya sa na nona italanoa ena nona vuli. Da vakavinavinaka tale ga vei Mrs Charlton, e? Mrs Charlton, na nona sauma na nodra icurucuru o ira na marama era vuli mai Adi Cakobau School. Sa totoka dina, e? Sauma na curucuru nei Miss Vakatale, sauma tale ga na icurucuru nei Mrs Siwatibau. Au kila ni o ni rogoci au tiko mai qo, Mrs Siwatibau. Au via vakalesuya tale na veika o ni vakamacalataka ena kena saumi na nomuni curucuru o Mrs Charlton, mo ni laki vuli Niusiladi. Na cava mada e tara na yalomu ena gauna sa tukuni kina o koya vei kemuni ni sa na sauma na nomuni curucuru? Koya sauma noqu icurucuru niu lai vuli na koronivuli na Epsom Girls Grammar School. Baleta, ia, meu lai qasenivuli tu kina, dua ga rawa ga vuli vata ga mai Niusiladi, Miss Adams. Vata meu lai vuli kea, meu lai Form 6, meu rawa ni qai veitarogitaka na veitarogi na koronivuli levu Auckland University. Au sa qai lai Form 6 i kea, sa qai lako i Auckland University. Sa lako i Auckland University, sa qai taura kina na scholarship ni matanitu. Io, ke sega ni sauma koya noqu curucuru, keu sega ni rawa ga ni lako. Io, koya veivuke tale ga noqu lai curu tu ina bure. Au lai curu tu e dua na bure ni lotu Anglican. Voleka ga i koronivuli, oti ya sa qai lai vakacurumi au tu na YWCA. Sa qai curu tu YWCA koya, levu kina vei keimami na gone Sawani keimami lesu mai Viti, keimami tiko na YWCA, rairai beka baleta ni o koya ga e a vakaukauwataka meda soqoni vata vata kei ira na vo ni marama. Meda tovolea meda vakaukauwataka nodra toso na marama. Ni sa raica tiko mai o koya na sega ni toso tiko na marama, ra vuli tu ga na marama mera qaravi ira na turaga. Sa totoka dina, au dua na ka na kena tarai au na veika e cavuti tiko Miss Vakatale na Siga Tabu, Vakatale, Siga Vakarauwai, vosoti au, Vakarauwai. Ia qo me rogoca tale vei kemuni na veivuke nei Mrs Charlton. Dua na ka na marama qo na nona rai ki liu, e? Ena nona vinakata o koya me veisautaki na rai vei ira na turaga e Viti, me kilai ni keda tale ga na marama eda rawa ni rawata na ka ga era cakava na turaga. Sa dina qori. Ko vata ni se bera tekivutaki Sawani, ra dau vuli tale tu ga na marama na koronivuli ni na Valentine Memorial School, koronivuli ni lotu Wesele. Ia ra sega soti ni dau kauwaitaki sara tu na marama. Oti ga ya ra lako ra lai vuli tale na koronivuli na iSoso, ra lai vuli cakacaka ni liga. Ia ka ya ga, io, e vaka eda beci tu ga kina na marama, sa noda itavi tu ga na veiqaravi vale. Sa qai mai tekivuna o koya na koronivuli qo me vakaraitaka kina ni o keda na marama da rawa ni cakava tale ga na ka rawa ni ra cakava na turaga. Keda vakawati na rawa ni toso cake sara na ka da cakava ena vuvale. Io, dua na marama mai Igiladi dau lako tiko mai, dau mai raica tiko na koronivuli, na gauna tiko kina o koya e koronivuli. Qai kaya na marama qo ni koronivuli o Sawani vaka e koronivuli vinaka cake sara mai vei ira na vo ni koronivuli ni British Commonwealth i vuravura. Na ka mai vakacakava o koya i kea. Levu na ka keimami vulica kina. Sa totoka dina, totoka. Ia daru na qai lesuva i muri na, mo na qai talanoataka mai so na nomu italanoa ni nomu a vuli mai Sawani. Ia au via taroga tale dua na taro qo me vaka na nomu digitaka na science. Mo lai cakava nomu Bachelor of Science. E tiko e dua na vuna o digitaka kina mo gole ena pathway ni science? Vinaka na taro. Na gauna tu kina i koronivuli, baleta beka ni se sega ni toso o Viti, au vakarorogo tu ga vei ira na qasenivuli. Ka ga ra tukuna tu mai na qasenivuli, sa vamuria tu. Ia, eratou na qasenivuli kai valagi ratou toka i kea, dau qorei iratou sara toka valagi, baleta beka ni ratou kai valagi. Eratou kaya me sa donu ga meu lako i valagi, meu lai cakava na science. Ko ga na au sa lako kina. Baleta beka niu tiko tale ga i koronivuli, dau noqu, dau taleitaka na yaloqu na vulica na ka baleta na science. Io, o Miss Charlton, o koya e tekivuna tale ga e dua na iteitei, e vaka na Botanical Gardens vei keimami. Au qai dau raica tale tu ga ya, dau volai tu na yacadra na kau. Au mani a tauvi mai kina i kea na noqu dau taleitaka na science. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia au kila na nomu sa cavuta mai ya na Botanical Garden, au kila sa na sema sara ga na noqu taro vei na taro a tarogi kemuni tiko mai kina me baleta na Waimakare Farm, mai Wailoku. Levu sara ga vei keimami, keimami sa taleitaka. Au sa na kerekere sara ga vei kemuni na noqu marama naita, ni na gole yani i Viti, au na lako sara ga yani ena nomu farm, ena kena rairai vinaka na veika e tei tu kina kei na kena maqosa na veika o ni vakarautaka tu i kea. Au raica tale ga ni dua na gauna balavu na nomu sa teivaka tiko mai na Waimakare Farm. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na rai cava a lako mai vei kemuni mo ni tekivuna kina na Waimakare Farm mai Wailoku? Gauna se tu kina university, 1970, au a lako cake i kea, au lai tauyavutaka baleta ni se toka kina dua na veikau. Au nanuma ga ni kevaka me taqomaki na veikau, vinaka me caka na oni, baleta ni ra na kania na senikau ni veikau, da na maroroi kina na noda veikau. Ni sa lesu, tea keirau lako i, keitou lako vaveitamani i Vanuatu. Sa mani biu tu ga mai na Wailoku, sa voli oti tu kina e dua na section. Keitou lesu tale mai na vula, na yabaki 19, 2004. Au sa qai mai volia tale kina lot 6, dua tale na lot. Ko vei au e rua na lot i cake ya. Ia na lot 6 qo e sa veikau wale tu ga, baleta a sa tei tu mada i liu, teivaki tu, sa qai veigasau, ka vaya. Ko gona ya ko sa qai tea kina na ka va, na noda iyau vakaitaukei. Ia na veikau sa tu ga. Ka vinaka kina o Wailuku Farm, baleta ni ra tu kina veikau, tu kina wai, qai tu tale ga kina na vanua e rawa ni biu kina na oni, au a via vinakata meu vakasusu oni, baleta me ra kania na, vosota, me ra kania na senikau ni veikau. Koya me kakua ni da taya na veikau, baleta ni ra kania na oni, e, kedra kakana. Dina sara, dina sara. Baleta au via taqomaka tiko na veikau, ia. Sa tauyavu na Wailuku Farm, au sa vinakata meu vakaraitaka kina na veika eda dau tea na iTaukei. Keda dau tei dalo, dalo ni tana, kumala, so na gauna tivoli, na rauva, na kaile, na kawai, na uvi, veimataqali uvi, na uto, na jaina, na vudi, na painapiu, na weleti. Levu na veimataqali kakana vaqo da dau tea. Oti ya qai tu na kakana draudrau vata kei na bele. Dua tale na ka au raica ni gauna sa tekivu teitei kina. Ni o keda na gauna makawa, ira na turaga era dau tea tu dua na mataqali tomata. Tomata qo na boro ni bokala, ra dau kaya, na yacana boro ni bokala. Na gauna ra dau kana lewe ni tamata kina, ra dau kania vata kei na tomata qo. Keitou mai tea tale ga ya, au qai tovolea meu soqona vata na veikau eda dau tea ena gauna e liu, ra dau tea na gauna e liu na noda qase. Io, sa rui dau levu noqu lako i Niusiladi, au dau lesu mai sa ra dau yali na levu na itei au dau vakasoqona tu. Io, qo sa vica ga sa tiko na veimataqali dalo, noda dalo e gauna makawa, na gauna qo sa dau kauta ga yani vei ira na dau teitei na hybrid, e? Sa sega na dalo dina. Ira sa dau taleitaka, sa dau vunitaka tale ga na dalo dina, sa dredre noda soqona dalo dina. Io, na uvi tale ga vaka kina. E dau dredre tale ga na noda maroroya. Vica na yabaki qo sa yali tale tiko e vica na dalo au a dau tea tu i liu. Baleta ni noda kau tei o keda, era kaya vavalagi vegetative, e? Da tea ga na tabana. Da sega ni vasorena. Levu noda itei vaya na dalo, na kumala, na tivoli, na rauva, na veimataqali uvi, na veimataqali kawai, na uto, eda jaina, na vudi, kece kece qo, eda tea ga na sulina, da sega ni dau tea, e sega ni tei na sorena, kevaka e vasorena, da sega tale ga ni tea. Ko gona ya me da dau maroroya kina. Na gauna qo au sa raica tiko ni levu na dalo mada ga au a tea mai na farm sa yali mai Waimakare. Ia keda qai lako yani na veimakete, sa tu ga kina na dalo vakamau, sa sega na dalo dina. Sa tu ga kina na uvi, sa lailai sara ga na uvi, na jaina, sa tu ga na jaina kau mai valagi, ko na kena itei, e? Sa sega na jaina dina vaviti, sa lailai na vudi dina vaviti, sa qai lako tu ga mai na ka e vakamau. Ko gona au vinakata tu kina meu, keimami dua mada na neimami veitalanoa na farmers, me kerei vei ira me ra maroroya na veitei makawa e tu vei ira. Ia mani sega ni rawa tiko niu cakava ya. Ka na vu ni noqu tauyavutaka na Waimakare Farm. Tu kina veikau, tu kina oni, me da rawata na honey mai na senikau ni veikau. Ra tei tale tu ga na veimataqali noda itei. Io, au tovolea meu maroroya. Io, sa leqa gona ni dau yali vaqo, ra yali tale ga na itei. Isa. Dina sara ga, dua na veivakauqeti levu, e? O ni cakava tiko mai qo, vei lelevu tale ga ra vakarorogo tiko mai qo, era dau teitei, so tale beka ga qo era sema tiko ena veiteitei eso ena veiyasai Viti, rairai sa kena gauna qo, vei keda na vakateitei, meda sa yalo vata mai, me vaka na ka sa tukuna oqo Mrs Watibau. E rawa ni da cakacaka vata me dua vata na veivosaki ena kena sagai me maroroi na noda dalo dina, dalo dina ni Viti, na uvi dina ni Viti. Dua dina na vuli levu, keimami rogoca mada ga nikua ena ka o ni vakamacalataka tiko ni levu na veitei qo era vakamau, se na hybrid. Sa totoka dina na veika o ni cakava tiko. Au, dua ga na taro ga au via semata ena nomuni vakamacala qo. Eratou sa kila tiko beka tale ga na tabana ni teitei, ni matanitu se na Ministry of Agriculture, na nomuni tatadra kei na nomuni rai ena vuku ni gadrevi me maroroi tiko ga na noda itei dina. Au sega mada ni kila se ratou sa kila vakadei, baleta ni keitou sega mada ni veitalanoa, eratou ga na tabana ni oni, ratou dau lako tiko yani na farm. Ratou dau lai veivuke tiko yani. Au qai taroga vei iratou se cava dou lako tiko mai kina, dou mai veivuke vei au. Ratou qai kaya ni na noqu farm beka e farm levu duadua ni oni i Naitasiri, koya ga ratou lako tiko yani kina. Ratou lai taura na itaba, taura na itukutuku, e. Io, na nodratou via kila na ka baleta na tivoli, na kumala, na dalo, na dalo tana, e sega beka. But sa levu ga nodratou cakava na vakamau, e, hybrids, vakamau. Dina sara ga, ka dina taucoko. Isa, nomuni cavuta tiko mai so na yaca ni kau oqo, e talei sara vei au, vuqa era vakatataro tiko mai, era so se ra qai rogoca beka vakadua so na yaca ni uvi o ni tukuna tiko mai ya. Na kaile, na tivoli, na kumala, na dalo, ni da qai kila tu, Mrs Watibau, na levu ni, na uto mada ga, levu na kena veimataqali, na dalo, levu na kena veimataqali, na uvi, levu na kena, e tu ga na yaca raraba, e tu na kena vidavidai matailalai, e. Na cava mada na nomuni vakasala, baleta ni vuqa na itubutubu era vakarogo tiko mai qo ena nodaru veitalanoa, ena bibi ni kena vakatavulici vei ira na gone kei ira tale ga na itubutubu mera kila na yaca ni kau. Dua na ka dredre mada ga na vakataroga na yaca ni kau. Ia. Baleta ni keda e levu tu na noda veimataqali vosa, e? Na dialects. Io, na veiyaca ni kau, na yaca ni vanua, na yaca ni kau ni wainimate, na ka vaya, era duidui na veiyasai Viti. Na yaca ga au kila tu o yau, na yaca ga era dau tukuna vei au ira na farmers, au lai kauta mai, ira dau teitei, dau lai kauta mai vei ira na ka. Ia levu ga dau lai kauta mai vei ira na ka, era tu ga qo i Tailevu, i na yasana o Bau, Naitasiri, io. O tu yadua sara au lako cake i Ra, au qai, au nanuma ga niu lako yani na Kauvadra, na yasayasa kea. Au marau sara ga baleta au nanuma niu na lai kauta mai dua na ka na gauna makawa, qai sega. Ira tale ga ra sa vaqara tale tu ga na ikau, tei ni kau ni dalo, na ka vaya mai na gauna makawa. Dua na ka au lai raica i kea ni ra tukuna tiko ni sa sega mai vei ira dua na vudi, ra dau vakatoka na vudi kei Turukawa. Ia na vudi qo au sa qai mai raica tale i Moturiki, tiko ga mai neitou koro, tiko tale ga mai Namosi, i Colo. Sa tu tu yadua sara vanua sa dau tu kina na ka eda dau tea na gauna makawa, ira na noda qase o keda. Da sega ni dau tea na gauna oqo. Vaka kina tivoli, na rauva, baleta da sa talaka na noda veikau, na veimataqali tivoli, veimataqali rauva. Ra dau tu i loma ni veikau. Io. Me onodataka na veikau, sa sega na ka mera tubu kina, mera sala kina, ra sa mate tale ga. Ko gona au via soqona kece tiko kina, baleta kevaka eda vinakata tale na gauna mai muri, sa na tu na kena itei dua na vanua. Au a lako i Ovalau, au qai kurabui sara niu rogoca era so na kai valagi ra toka i kea, ra kaya ra taleitaka vakalevu na tivoli mai Ovalau. Io, keda dau kila na tivoli mai Ovalau, tivoli kana vinaka. Au sega sara ni kila ni ira tale ga na kai valagi ra taleitaka na tivoli mai Ovalau, ra vinakata me toso tiko ga na tivoli mai Ovalau. Ia sega ni dua e tea, e. Ko qo e vinaka kina kevaka eda veitalanoataka mada me ra tei noda kau vakavinaka, vata kaya na kau ni Viti, dina na tei ni Viti. Sa totoka sara ga, vinaka vakalevu. Vei kemudou na wekada tu mai Ovalau, kerekere me tei vakalevu na jivoli. E jivoli, e kana vinaka dina, au sa bau dau gade vakalevu e Ovalau. Kequ kakara talei sara ga na jivoli. E rawa ni au sega, au bese mada ga na kana ika se cava, au kana jivoli ga. Au sa tu sara tu ga mai lomalagi, au marautaka vakalevu, e. Sa totoka vakaoti. Io, totoka vakaoti na nomuni veivauqeti. Ena vuku ni teitei. O neitou ta, turaga ni Namosi. E sa na kerei sara ga vei koya me na dua na gauna me na gole yani kina i Viti, me drau lai sota sara ga i Wailoku. Ke dua sara ga na siga qo, me drau na dua na gade sara ga i neitou teitei mai Namosi. Levu sara tu ga mai kina na veika o ni tara, ni tukuna tiko mai ya. Ni kakua ni lomaleqataka na nomuni gaunisala keitou na kauti kemuni ena neitou lori. Me tou na gole cake sara ki Namosi. Ia. Isa, raica, sa na bau dua tu na cau kei Namosi ena nomudou farm e Waimakani. Sega, e vica na itei makawa e kau mai Namosi. Ia. Na dua na vudi, vudi lalai, na vudi kei Turukawa, lai kau mai Namosi. Dua na tomata, vaka tu na tomata. Era kaya ni koya vakatokai na boro kei, na boro ni Bokala. A lai kau mai Namosi. Io, e levu na ka vinaka tiko mai Namosi. Raica, emeni, emeni. Lavo, levu na ka tiko mai Namosi. Ia, ko sa tukuna tiko o koya na yaca ni na vudi ya na kwalu. Sa kwalu, yaca mai Namosi, e? Io, dina. Ena duidui na yaca ni veivanua. Io. E totoka sara ga. Levu tale ga qo na boro, na tomata, e? Na boro ni Bokala. Boro ni Bokala. Tomata lelevu. E dau kana vinaka, era kaya ni ra dau kania ga na turaga. Dau kana vata kei na yago ni tamata, e? Koya yacana tu kina boro ni Bokala. Isa, au sa raica oti na itaba ni boro qo, Mrs Watibau, ena museum, Fiji Museum. Oi, oi, dina. Io, au na tovolea kevaka au raica mai so na kena itaba, au na vakauta yani vei kemuni dua na kena ilavelave. O, vinaka. E toka sara ga na display vei ira beka na sa gole yani na museum, ni ra curu yani vaqo ena matanikatuba levu, na yasana imatau. Toka sara ga kina dua na display levu, e tu kina eso na ka e a kau mai Namosi, taba sara toka ga kina itaba ni boro qo. Au taleitaka sara ga na nomuni tukuna mai qo, e sema vata kei na veika o ni vakamacalataka tiko, totoka. Vinaka vakalevu, dua na ka vinaka ni se bula tiko, baleta meda dau tea e veiyabaki, eda sega ni tea sa na mate. Na gauna au lako tu kina, ratou qai sega ni tea, ratou na tiko na farm. Au qai lesu mai sa mate. Isa. Au taleitaka sara ga na ka o ni tukuna qo, Mrs Watibau, me baleta na kau, e? Ni musu na kau, ena sega ni sala na uvi, e, mera bula. Kevaka sa na musu na kau, era sa na mate. Au, dua na ka au vulica sara ga nikua, ni rau sema vata na ulutaga ruarua qo, e, na kena yacana vakaperitania na deforestation, e? Io. Isa. Ia, na gauna qo sa levu era sa veiyasai vuravura, era sa yadra tiko mai, e, era sa raica tiko na kena leqa na noda veivanua, na sa levu na talaki ni kau. Sa bau lai yaco na Amazon na kena talaki tiko na kau. Era sa tovolea mera cakava me vaka sa kaya toka qori ba na nodra iteitei me dau tu tale ga kina na kau, agroforestry. Ke dua e lako yani na neitou farm i Wailoku, na raica ni keitou tei kau tale tu ga. Ni o keda noda iteitei na gauna e liu dau vaya, da sega ni dau tea wale tu ga na kau lalai. Da tea vata na kau lelevu vata ka na niu, na vuanikau, e vica vata ka na kavika, na wi, e. Ke na noda teitei e vaka tale tu ga, e veikau tale tu ga, io sega ni ra veiyawaki sara na kau, sega vata ka na veikau dina, veivolekati. Ia na, da marautaka ga na veikau, baleta ni yaga vei keda, meda wainimate, noda buka, na kau ni vale, kau kece tu ga mai veikau. Ko ga na da dau maroroya kina gauna e liu na kau. Gauna qo da sa sega ni maroroya, baleta sa da lako ina sitoa me da lai voli wainimate na ka vaya. Ena ka dina taucoko. Isa, dua na rai vinaka sara ga o ni tukuna mai qori, ena bibi ni noda maroroya na noda veikau, baleta ni vaka sara tu ga na noda sitoa sara ga na noda iteitei. Se na yacana beka vakaperitania na noda pharmacy, e? Na noda vale sara ga ni, na vale ni bula, na noda iteitei, ni mosi mai na bati, se cika na mata, se mosi na kete, na drau ni kau ga tu e yasa ni vale, na noda iteitei, tu kina na kena wainimate, se vakacava? Dina sara ga. Dua na ka au tovolea tale tu ga meu soqona mai na iteitei mai Wailoku. Ya na noda kau da dau vakayagataka me noda wainimate. Levu na kau da vakayagataka me noda wainimate, kau ca sara, da kaya tu ni kau ca, e, da dau cavulaka e noda iteitei. Vata na yacana vei keitou na cevucevu, so beka ra kaya na kosipeli, na boro, io, na wabosucu, na botoboto koro. Qo da dau cavulaka kece, ko mada ga na dau gadrogadro, da lako yani da cavulaka. Vinaka me da dau maroroya toka dua na vanua, keitou sa tovolea me keitou dau maroroya toka, baleta keitou levu ga na gauna keitou vakayagataka tu ga na noda wai vaviti. Isa, raica ya, totoka sara ga vakaoti. Da raica na veika o ni vakamacalataka tiko, dua na video ya o sarava kina na nomuni vakamacalataka na mix cropping, e? O ya na ka o ni cakava tiko na farm mai Wailoku, e? Mix cropping. Io, baleta ya na noda teitei ga na gauna e liu dau vaka tu ya. Keda lako veikorokoro e sega ni monocrop. Ira sega ni dau cakava na monocrop. Mix cropping. Baleta ni yaga vei ira. Ra dau tea na ka e yaga. Ia dua ga na ka ra sega ni tea oya, baleta na nodra wainimate, na ka ra vakayagataka ka ni wainimate. Vata na, sa ka oti na coca, e? Vata na wabosucu, na botoboto koro, na totodro, na caugadrogadro. Ia, ra wainimate kece. Veikau lelevu toka vata na molau, na bovo, da dau talaka kece tiko qo. Na gasau. Ia, kevaka e dua na vanua da dau biuta toka me ra tubu toka kina, ra dau vakayagataka tu ga. Keitou sa sega ni dau lako ina vei ira na vuniwai, sa dau vakayagataki tu ga na ka e tu i wavoki vei keitou. Vavo ga ke da tauvimate vakabibi sara da qai lako vei vuniwai. Sa totoka sara ga, vinaka vakalevu na nomu veivakayaloqaqataki vei keimami ena siga nikua, me vaka mada ga qo ni da doniti qo na soqobutu, e, mai Viti. Sa totoka dina ni da sarava tiko ira na itubutubu ena nodra teitei, ra vakayagataki ira na gone me ra lai tei kaveti, ra lai tei tomata. Ia, qo sa na rawa ni veivakauqeti qo me da raica na veika o ni sa tukuna mai ya, e, na totodro, botoboto koro, na veiwai vaya, me sagai me kakua ni cavulaki laivi, me biu tu mada ga e so, baleta ni na lako mai so na mate, so na tauvimate lalai, sa rawa ni vakayagataki sara ga na veiwai kece ya, e, na totodro, botoboto koro, na bati madramadra, veiwai vinaka sara ga ya vei ira sara ga na itubutubu, dua na vuli levu qo, e, me ra kila mada ga na yaca ni kau vata kei na kedra yaga. Totoka vakaoti. Dua ga na ka, na yaca ni kau e duidui mai na veiyasai Viti. Ko ga na vinaka beka me da tovolea, keda na sa tu tani mai vaqo e noda dui veikorokoro. Me da digitaka beka so na yaca rawarawa vei keda raraba. Rawa ni lako vata kei na yaca ni kau. Baleta ni keda kaya tu ke sa na qo totodro, sega ni macala ra kila mai Yasawa, se ra kila mai Kadavu na cava na totodro, na ka vaya, e? Duidui tiko na yaca da vakayagataka. Dina sara ga, dina sara ga. Tiko sara ga na yaca raraba, e? Baleta ni vaka ni na ka o ni tukuna tiko, e, ni o ratou mai Namosi na duatani na yaca vei ratou. Na iTasiri na via duatani, o Rewa duatani, e? Na vanua da dui lako kina duidui tu na yacadra, e? Totoka vakaoti na veika o ni caka wasea tiko mai qo. Ia talei tale ga ni da raica mai na University ni Ceva, e? USP sa tiko na School of Agriculture mai USP Samoa, Alafua Campus, tiko tale ga na SPC mai Nabua, ko tiko kina na nodratou na gene bank, agricultural gene bank. E tiko tale ga dua na nomuni sema e vei iratou na SPC Nabua se mai Narere? Au sa lako vakavica ina nodratou vale na SPC mai Nabua. Baleta au kila ni ratou tovolea tale tu ga me ratou soqona na ka. Ratou na levu cake sara na veimataqali ka ratou rawa ni soqona. Baleta ratou vakayagataka na tissue culture. Tissue culture ya na vakayagataki ga dua na tikini kau lailai, qai biu ina nodratou petri dish, ka vaya ni sa tubu ratou na qai maroroya tiko. Koya na levu cake sara na veimataqali kau ratou rawa ni maroroya, baleta ni tiko vei ratou na tissue culture. Au via lai raici ratou tale tiko, sa lako vakarua nodratou vale mai na ikatolu, e. Au kerea tale tu qo, kerea niu lako tale meu lai raica tale na cava sa tiko vei ratou. Sa vica na kena veimataqali ratou sa soqona tiko. A vinaka cake sara ya mai na soqosoqo via cakava tiko o yau. Koya au cakava tiko o yau. Da tea tu ga ena iteitei, e? Vaka tu ga na ka e bula, na ka e sega ni bula. Io. Sa veivakauqeti dina vei keimami na vakarogo tiko yani ena nomuni tabana ni cakacaka, dina ni o ni sa mai vakacegu, o ni se sasaga ga mo ni lako mo ni laki vakaitavi ena vuku ni teitei kei na nomuni rai sara tiko e liu. Dua na ka au vakasamataka tiko ni qo dua na itavi bibi o cakava tiko na nomuni vakayadrata tiko na neimami vakasama me maroroi tiko na veikau, na dalo dina, na uvi dina, na veika kece e noda. Sega ni vakamau, au sa taleitaka sara ga na rai o ni wasea tiko mai qo, vaka tale ga kina na o ira beka na veitabana mai USP, mai SPC, ko ra wasea tiko mai qo, so vei ira qo ra cakacaka tiko kina. Au sa kaci tiko yani vei kemuni na sema tiko mai, kevaka o ni cakacaka tiko na SPC se USP, na herbarium, se vei iratou na veitabana kece ni gene bank, ni veitaratara yani vei Misisi Watibau ena nona farm e Waimakare. Mai na nona sasaga tiko na koya me lako i Nabua, sa kerekere yani vei kemuni na tiko mai Nadera vata kei Nabua, ni gole yani i Wailoku. Ni gole yani mo ni laki raici koya ena vuku ni sasaga e cakava tiko. E tiko eso na gone yalewa beka era cakacaka vata tiko kei kemuni ena nomuni farm e Waimakare? E rua na gone yalewa rau cakacaka vata tiko kei au, ia vica tale na turaga. Ra veivuke tale tiko ga ena farm. Ra dau werewere, teitei, cukicuki, na ka vaya, e. Rau na gone yalewa rau tiko vata kei au. Rau vakaraica tiko na toa, vata au caka toa tale ga. Baleta ni vinakata tiko me nodra valelailai ga na toa me vakayagataki me vakabulabula ni qele. Kakua ni da lai lako tale tiko i taudaku me da lai vaqaqara vakabulabula ni qele. Ka au susu toa tiko kina. Kei na oni, na oni au susuga tiko baleta me ra kania na, sa qai matai sara ga ni manumanu au susuga na oni. Se bera tau vinaka na farm. Baleta me ra kania na senikau mai veikau, ko sa qai tea na medra senikau. Vakarau ilavo tale ga mai na farm. Sa totoka sara ga. Raica ya, vei keda na vakarorogo tiko mai, e dua dina na ivakaraitaki vinaka, na marama noda vulagi tiko ena siga vinaka nikua, ena totoka ni veika mai wasea tiko ena vuku ni teitei. E sega wale ga ni talanoataka tiko ga ena nona vakasama se na veika e tatadrataka, e cakava sara ga. E sa bau totoka dina. Mai na nomu dau veivakatavulici tu e USP, ena nomu cakacaka vaka consultant, ena nomu lako tu ena veiyasai vuravura, ia o lesu tale mai mo mai vakabulabulataka tale na nomu Waimakare farm. E sa veivakauqeti dina vei keimami. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Ia. Au via kaya ga ni daru sa lako tani mai Waimakare, Wailoku, Waimakare. Noqu dau lako tu i veiyasai vuravura. Dua na ka au dau raica ni keda na iTaukei, e sega soti ni kaukauwa na noda cakacakataka na noda veikilai vata kei keda, kei na noda kaukauwa beka ni noda itovo, e? E dina ni da sa lai, ira noda cauravou, ira noda turaga ra sa lako i Middle East. Ra lai sotia kina, ra qarava na veimaliwai vinaka, ra kila mai kina veimaliwai vinaka. Ia da lako mai noda vanua, da sega ni mai cakava sara mada vavinaka. De sega tiko beka ni dola vei keda kena gaunisala. Keda tovolea me da, dua na ka au nanuma tiko ni me da tovolea na iTaukei, me da vakaraitaka na veimaliwai vinaka ni yaga vei keda na noda vanua, da na toso kina vavinaka. Me kakua ni levu ga na noda veiqati tiko. Isa. Isa, dina sara ga. Dua na rai vinaka o ni cavuta mai qori, ni ena vuravura taucoko e dau kilai tu na veiqaravi e caka tu mai na Tokalawa e Loma, mai Saineai vata kei Lepanoni, levu na icocovi lelevu e taura o Viti. Ia, dua na veibolei levu o ni tukuna qori, ke sa rawa me da laki veiqaravi ena veiqaravi e vuravura, vakacava ena noda vanua. Sa dua dina na ibolebole vei tamera o ni wasea mai qori. Dina sara. Sa totoka, totoka vakaoti. Au taleitaka sara ga na nomuni cavuta tiko ya na nomu gole vaka consultant, e? Au taleitaka na nomu vakamacalataka tiko ya na nomu tiko mai Vanuatu. Na veitabana cava soti o ni a gole kina na nomuni a cakacaka tiko vaka consultant, Mrs Watibabu? Kerea ni vica beka ga o via wasea. Ia, vinaka. Levu sara tabana, au na vica ga na tukuna yani. Dua au dau taleitaka vakalevu ena lako ina veimataqali, veimatabose, dau veivosakitaka na kena toso na noda vakayagataka na noda yaubula i vuravura. Baleta beka na conservation, ka ra vakatoka tu na conservation. Io. Dua na isoqosoqo levu na International Union for Conservation of Nature, IUCN, au mani lai kena matatu mai na Pasifika. Baleta gona niu dau lako vaqo. Sa qai keitou na lako yani Viti, Australia kei Niusiladi, keitou sa qai lai kerea me rawa ni dua na kena tabana e mai tauyavutaki na Pasifika. Sa qai lako gona mai o dua mai na IUCN mai Asia, keirau sa qai mai wavoki na Pasifika, a qai tauyavu kina na IUCN i Suva. Dua na ka vinaka sara ga au taleitaka yani, sa lako mai IUCN i Suva, sa mai qaravi keda na Pasifika. A toso sara tiko na nodratou cakacaka na Pasifika, vakalevu mai Papua New Guinea, nodratou vakaitavi Papua New Guinea, Solomoni. But o Papua New Guinea kei Solomoni dua na ka a levu e tiko vei rau, na veimataqali kau, na veimataqali manumanu, na veimataqali ika, e lailai sara tu vei keda e Viti. Ko gona me da dau taqomaka. Au vuli mai kina, niu raica niu baleta ni o keda sa lailai sara na ka e tiko vei keda, me da vakatautauvatataki keirau ya, me da tovolea me da maroroya. Dua noqu vuli ya na noqu dau veilakoyaki tu. Dua tale noqu vuli na veimaliwai. Na gauna tu kina na dau lako tu kina na Pacific Conference of Churches. Ya dua na isoqosoqo ni lotu ina Pasifika, tiko qo i Suva na kena office, kena valenivolavola. O ratou qai kerea vei au meu na matataki iratou ina dua na matabose ni vuravura, tiko sara mai Norway. Sa beka na yacana vakaviti o Norway. Io, Norway. Na Norway ga, e? Na, io. Tiko sara mai Norway na kena valenivolavola, kena matabose. Au dau lako wasoma i kea. Io, na ka au lako tu kina i kea, baleta ni o ratou, dau nodratou itavi me ratou tovolea me vakameautaka na veivala dau caka tu veiyasai vuravura, vakalevu mai Aferika. Au qai kila mai kea ni o keda na tamata sa dodonu, sega ni sa dodonu. A dau levu beka na noda dau veiqati. Kevaka eda raici keda vavinaka, eda dua tiko ga na matatamata. Eda raica, sa dina ni duidui tu na uluda, na uluda, na noda keda irairai, na ka va. Io, i loma eda dua tiko ga. Au dau kurabui gona kina ni keitou dau sota ina bose mai Norway, keitou dau veivosakitaka na veivala e caka tiko mai, vakalevu mai Aferika. Era tamata vata kece tiko ga, Ria tu ga na ivalu. Io, dau taleitaka gona kina o yau na nodra itavi na noda cauravou. Na lai vakameautaka tiko na veiqati tiko mai na, vei ira na Jiu, e, vata kei ira na turaga ni Arapea. Sega ni turaga ni Arapea, ira ga na kai Arapea. Turaga marama ni Arapea. Io, au nanuma ni o keda i Viti, vinaka meda tovolea meda vakaraitaka na veilomani vaka oqo. Veilomani sega ni keda ga na iTaukei, veilomani baleta ni da mata vata keda ga. Sa qai vakaraitaki tu ga mai na levu ni cakacaka va science na gauna oqo, ni sa lailai sara na noda vuravura, vuravura lailai. Sa levu na universe, e? Dina sara ga. O keda, meda vulica, meda veilomani tiko ga. Kakua soti na veiqati, na veivala. Koya dua na ka e lauti au vakalevu noqu dau lako. Kena dredre da dau veikilai. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veivakauqeti tiko vei keimami, e. Me vaka na ka o ni a tukuna tiko ya, e. We live in a small world. Se na kena yacana tale ga vakaperitania, e. Dau tukuni we live in a global village. E sa lekaleka na vuravura, e, ni sa tiko qo na internet. O qo e tabaka ga dua na bulukau qo i Wailoku, sa ratou kida tale mai Jamani, e. Sa totolo na cawiri ni veika kece. Ia na ka bibi ga na veilomani. Sa totoka dina na nomuni wasea mai vei keimami nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa, au na daru na gole sara qo ina taro ga au a vinakata mo a taroga, au kila na taro me baleta na vuli, au ni sa sauma oti beka, na nomuni a vuli mai Niusiladi, kei na nomuni matataki Viti, ena veitabana o ni sa wasea qo. Ena otioti ga ni, karua ni otioti ga ni taro, au nanuma tiko mo wasea, mo taroga na nomuni a vuli mai Sawani. Mai Adi Cakobau, na nomuni laki kalasi ono, ena nomu laki vuli kina. E vakacava tu mada na, e so na ka o se nanuma, na nomu a vuli mai kea, se na veika vinaka cava mada o ni se dau nanuma tu ga me yacova mai nikua, ena nomuni a vuli mai Sawani. Adi Cakobau. Dua na ka dau sega soti ni taleitaka mai Sawani na yadra vakamataka. Da dau yadra, se bera na 6 meda sa yadra, baleta 6 na kaloko sa qiri na lali. Ia da sa yadra, vaisulu, coki na isulu, ya ni davo, moce, da lako yani da lai parade, da qai lai were. Dua na ka vinaka, a vuli vinaka, e? Io. A dredre ga na cakava. Dua tale na ka dredre mai, au nanuma ni yaga kina vuli mai Sawani. Eda dau vulica na ka ni vataka na vasaqa, na savasava. Vatavulici vei keda yanitaki ni sulu, na teitei, na ka ni vale, na qaravi gone, vakacava ni tauvimate na gone, cava mo cakava. Ka kece vaya da vulica vataka tale ga, da vulica vata kei na ka vavalagi. Ka ga ra vulica tu na gone na gauna oqo. Gauna oqo sa ra sega ni vatavulici. Au gade yani Sawani dua na siga, au raica sa sega na vale ni vasaqa, sa sega na vale ni culacula. Ka kece vaya da lai vulica, da vuli talitali, tali ibe, kesakesa. Da vulica meda vaka na marama ni vale, vaka tale ga kina na marama dau cakacaka, taudaku ni vale. Sa totoka sara ga, vinaka vakalevu na nomuni wasea mai ya, au kila ni vuqa vei keimami na vuli oti mai Adi Cakobau, ena levu na veika vinaka vaqo keimami na dau nanuma tu, e, veitalanoataki tu na vuku ni veivakatavulici ni bula vei ira na marama. Da marautaka sara vakalevu na veika o nanuma qo, ia, wasea mai e talei, ni o ni vuli ga mai na koronivuli ena bati ni uciwai na Waimanu, ka o dau lai matataki Viti sara tu ena veiyasai vuravura, sa totoka dina. Mai na dua na yanuyanu lailai o Moturiki ki Norway, mai na koronivuli lailai na Adi Cakobau ki na veiyasai vuravura, sa totoka dina na veitalanoa mai wasea vei keimami nikua. Vinaka. Io, dua na vanua au lai matataki Viti tu kina, au kalougata sara ga niu lako i Rusia. Oi. Dua na vanua ya au na sega ni namaka tu meu na lako rawa kina. Io, qai lako i kea na gauna se kaukauwa sara tu ga kina ira na communist. Baleta gona niu a lewe ni soqosoqo tu ni Nuclear Free and Independent Pacific. Ra qai kerea vei au meu matataki keda ina Pasifika, meu lako cake i kea. Lako kina na dua na soqo, nodra na vuniwai lelevu mai veiyasai vuravura. Era lai veivosakitaka gona na ka baleta na nuclear. Io. Io, na, io, sa dina. Lai vuli vinaka sara ga mai kina. Baleta era kauti au beka na dua na rumu. O ira na mai kea, era nanuma beka meu na rawa ni lai kauta mai na yacadra na communist, me mai sema i communist yani i Viti, mani sega ni so ni taleitaka vakalevu. Ia na noqu lako mada ga na bus, na wavoki vei koro, wavokiti Moscow, na raici ira na tamata, na ka ra cakava, na ka vaya, yaga sara ga vei au. Sa totoka, vinaka vakalevu na cakacaka vakaitamera ena nomu matataka tu na vanua o Viti kei na vanua vakaPasifika, ena Nuclear Free Independent Pacific. Se cava na kena isoqosoqo levu ya, e totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomuni wasea mai ya, veivakauqeti dina vei keimami na gone marama, keimami se gone tiko yani qo, me keimami raici kemuni cake tu, me vaka o ni dua vei ira na marama ivakaraitaki vinaka vei keimami, na neirau veitalanoa kei Miss Taufa Vakatale, au kila ni vakarogo tiko mai o koya na yakavi qo, ni bula vinaka, ni bula vinaka Miss Vakatale, ni rogoca tiko mai na neirau veitalanoa nikua, talei, ni da raica ni vica na marama iTaukei, marama ni Viti, o ni matataka tiko mai na yasana o Lomaiviti, o ni sa bau yaga sara ga ena noda vanua. Au kila na tiki ni gauna oqo na gusui keimami tiko, na vakarogo tiko yani na siga vinaka nikua, kei ira na qai vakarorogo mai muri, e neimami vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni, Misisi Siwatibau, ena veitavi lelevu o ni qarava ena vuku i Viti, vaka tale ga kina na vuku i keimami na wasa Pasifika. Vakavinavinakataki tale tu ga yani vei kemuni na nomuni dau veitokoni vakalevu vua na turaga watimuni. Au kila ni na turaga watimuni e dua na turaga e vakaitavitaki koya tale ga vakalevu ena veika vakailavo ni noda matanitu o Viti. Eda kila ni na veika e rawata na turaga watimuni, e keimami kila tale ga ni tiko ga na gaunisala o ni muria tiko ena nomuni veiqaravi tiko. E totoka vakaoti ni da raici kemudrau vakaveiwatini ena nomudrau solia na nomudrau gauna kei na nomudrau kila ena vuku i Viti. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa. Ia, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa nikua, ke tiko eso na nomu ivakasala vei ira na luve i Lomaiviti era vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua, me vaka ni macawa tiko se vula tiko kei Lomaiviti, na vula oqo na vula i werewere. E tiko eso na ivakasala o ni rawa ni solia vei ira ena vuku ni tabana ni vuli se na toso ki liu se na tabana beka ni teitei. Keimami sa tu qo me keimami rogoci kemuni. Vinaka vakalevu sara, Misisi Siwatibau. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Na veikorokoro Lomaiviti ra levu ga ra koro lalai. Sa lailai mai na ka ni waitui kei na vanua, sa lailai tale ga mai na vanua. Ia na gauna oqo me vaka ni sa kila tiko sa toso tiko na, ra kaya tiko sa toso cake tiko na wai, e? Baleta na ka ra vakatoka na climate change, na kena veisau ni draki. Sa katakata tiko mai na draki, sa waicala tiko mai na waicevata mai na veiyasai vuravura, sa toso cake tale tiko ga kina na waitui. Ia levu noda veikorokoro mai vata sara ga vei keitou mai Moturiki, levu na veikorokoro sa lailai mai nodra qele, sa ra sega ni rawa ni toki cake i vanua. Ratou tale beka ga mai Batiki, a sega ni rawa ni toso cake i vanua, baleta sa leqa na vanua ni koro. Sa da na lako ga mai Viti Levu. Ia. Au nanuma ni o keda na gone ni Lomaiviti, meda vuli vakaukauwa ga. Baleta na vuli ga rawa ni kauti keda mai Viti Levu, da na rawa ni mai vavanua kina i Viti Levu. Baleta Viti Levu ga da rawa ni taura na keda iwiliwili, levu tiko na nodratou qele, se levu tiko na gauna qo. Au sega ni kila na gauna mai muri. Io, ko ga vinaka kina meda qarauna noda vuli, keda na gone, kemuni na gone. Vuli kaukauwa, me rawata vinaka na vuli, mo ni gole mai Viti Levu, gole sara yani veivanua tani, vata kei ira sa varogo tiko mai qo, sa varogo tiko mai veiyasai vuravura. Baleta ni ra rawata vinaka nodra vuli, ra rawata vinaka nodra cakacaka, ra vakasama tale ga, ra vakasamataka na veivanua rawa ni ra lai cakacaka kina veiyasai vuravura, ra rawati ira. Ra qai veivuke tale mai vei ira na wekadra tu yani Viti. Au nuitaka ni kemuni na gone ni Lomaiviti ra se qai tubu cake tiko mai qo, ni na vakasama tale ga vaya. Sa sega soti ni levu na noda qele mai Lomaiviti. Dina levu tiko noda yanuyanu, ia se e levu na noda yanuyanu era ulunivanua. Sega soti ni vutuniyau na noda qele. Dravudravua, vavo toka beka ga o Koro, Gau beka vakalailai, o Ovalau, iratou na yanuyanu lelevu. Keda na yanuyanu lalai, da sa vakasamataka tale tiko ga na noda vuli, meda qacoya, baleta meda lako yani veivanua tani, da lai rawata mai dua na ka, da veivuke tale mai. Ko beka ga ya. Sa totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Misisi Watibau, na nomu solia mai na nomu gauna ena siga vinaka nikua. Au kila ni o ni tiko mai na nomuni tikotiko mai Wailoku. Ia, keitou marautaka sara na nomuni gole takoso mai Tamavua. Rawa tale ga kina ni o ni mai sema ena nodra itikotiko o Mr Isoa Kalomaira. Au marautaka sara vakalevu ni o ni solia na nomuni gauna mo ni mai veiwasei vei keimami. Dua na ka na nodra marau keimami maqusa ena siga vinaka nikua ni sa ra kila tiko ni o ni na mai vosa nikua. Qai mataka nikua, Misisi Watibau, sa sinai na noqu email vata kei na noqu inbox, sa ra taro mai. Doctor Teresi, vica na kaloko nikua na veitalanoa kei Misisi Watibau? Sa ra taro tiko mai, sa ra tukuna sara mai, keimami sa ra biuti neimami alamu, ko vei iratou na tiko mai Europe, sa mataka lailai me ra na donia na veitalanoa nikua. Vica qo ra vakabula sara tiko mai. Au a kere veivosoti tiko vei ira, Misisi Watibau, ena noqu maqusa meu tukuna vei ira ni o ni na gole mai na noqu ivatavata, au qai solia cala tu na tiki ni siga. Au solia cala tu na tiki ni siga, au tukuna tu vei ira ni o ni na gole mai na noa. Qai dua na nomuni, e dua na nomuni, dua beka na vugomuni e qai veitaratara mai vei au, sa kaya mai o koya, Doctor Teresi, keimami sa wawa tu qo. E vakacava, drau na vosa mai ke cavuti kemuni sara. Au sa qai kida, au sa qai tukuna, isa, e noqu tagane, vosota sara. E cala na tiki ni siga au biuta tu. Ko gona kina, au via kere veivosoti tiko vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai nikua ena nomuni a mai wawa tu na noa, mani keirau sigi basika mai na veimarama veiwekani, keirau sa qai basika mai nikua. Ni kakua ni lomaleqa, Misisi Watibau, ena nomuni a takoso tiko mai Wailoku ki Tamavua, ni kakua ni lomaleqataka na nomuni tekivu bera, keimami talanoa tiko me keimami waraki kemuni. Ia. Isa, vinaka vakalevu, Doctor Teresi. Ia, isa, vinaka na veisureti. Au via vakavinavinaka tale ga na nomuni tovolea mo ni veitaratara tiko vata kei keda raraba, meda veikilai tiko ga na iTaukei, e. Cavuta tiko noda vosa vakaviti, da vakaukauwataka tiko noda vakabauta. Vinaka. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara, Misisi Watibau. Ena tomani tiko ga na porokaramu oqo, au marautaka ni o ni dau taleitaka, ka ni solia tale ga mai na vosa ni veivakadre vei keimami, keimami se gone sara. Ia, au marautaka ni vatavata oqo e semati keda mai vakaveiwekani. Au marautaka sara ni o ni solia mai na nomu gauna. Vakavinavinaka sara vei ira kece, tou kece na vuvale na Kalou mai Ra. Lelevu sara vei kemuni o ni sema tiko mai nikua. Lisi Kalou mai Ra, bula, bula vinaka noqu marama. Lelevu sara era sema tiko mai nikua. Vakavinavinaka ni o ni gole mai, meda mai dabe vata nikua ka mai veitalanoa. Totoka, totoka vakaoti sara. Ia, sa koya sara tiko ga ya, keitou sa vakamoce sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Qai dua tale na gauna, daru na qai mai tomana tale ni daru veitalanoa. Se vakacava, e donu beka ya? E, tovolei, tovolei. Vinaka vakalevu sara, keitou sa vakamoce tiko yani, vakanuinui vinaka na nomu teitei mai Waimakani. Vinaka vakalevu, Teresa. Ni moce mada, ni moce na vakarorogo tiko mai. Vinaka na vakarorogo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa nikua, sa mai vakamoce tiko qo vei Mrs Suliana Kalomaira Siwatibau. Ena nona mai talanoa tiko vei keda na siga nikua, rogorogo vinaka na nona mai veiwasei tiko, keitou marautaka sara vakalevu. Vakavinavinaka tiko na vuvale nei Isoa Kalomaira, ena nona solia tiko o koya na nona vale, ena nona mona livaliva, kei na nona kompiuta, me rawa vei keda meda mai veitalanoa ena siga nikua. Keitou sa vakamoce tiko yani Hawaii, moce Tamavua, moce Viti, ni sa moce toka. Vinaka vakalevu sara.